Kai lawm. Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat i tuzan lei ah amah tlang thiang a rak phan khomi fanu fapa nan dihlak cungah le online in a bia a rak i hrawm i a thangṭhatmi fanu fapa cungah lawmhnak tampi ka nei timi kha van chim ta ka duh. Le tuchun tuzan lei caan i kan zate i hrawm dingin Bible kai thimmi cu Genesis a ngan 16 a hme 13, Genesis a ngan 16 a hme 13 a pakhatnak ah ka van rel lai. Hagar nih cun amah le amah kha a ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw tiah aa hal i cucaah Bawipa cu nang cu mi a hmutu Pathian na si ti min in a auh. Bawipa cu nang cu mi a hmutu Pathian na si ti min in a auh. A pahnihnak cu Hebru a ngan 4 a hme 13. Hebru a ngan 4 a hme 13. Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika ah an lang dih hirhiar i amah nih cun kan kong cu amah hmai ah, amah sinah cun kan kong cu kan i chim cio te lai. Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika ah an lang dih hirhiar a ti. A tlangtar bantukin i ruahṭi u si ti ka duhmi cu mi hmutu Pathian, mi hmutu Pathian asilole phundang in kan chim ahcun Pathian cu a kan hmutu a si ti kha kan zatein van i ruahṭi dingin sawm kan duhmi hna a si. Hi tuanbia hi kan theih ngaingaimi tuanbia bantuk zongin kan theih i ahopaoh zong nih kan hngalhmi tuanbia Abraham le Sarah le Hagar an kong hi a si. Le hihi Pathian nih Abraham a min, Abraham a thlen hlan, Abram a ti lio, Sarah kha Sarah i a thlen hlan, Sarai a ti lio caan kha Kanaan lei ah ram kan hmuhsak hna lai tiah a ti i a hruai hna i Kanaan ram i kum 10 an um lio ah a cangmi, kum 10 hrawng an um hnuah a cangmi thil a si. Voikhat cu Sarai nih khan Abraham cu a thawh i, Bawipa nih kei cu fa neih dingah a ka sianh lo, a ti. Cucaah hi ka salnu, a ti, a salnu Sarai nih hin Izipt minu sal pakhat a van i hruai vemi a um i, hi ka salnu hi kan pek lai i fa zong maw a ka hrinpiak, tiah a ti. Le amah nih khan Bawipa nih fa kan pek hna lai tiah a ti ko nain Sarai nih kei cu Bawipa nih fa hrin awkah a ka senh lo caah ka salnu tu hi i lak law, amah hi i ihpi law fa zong maw a ka hrinpiak, tiah a ti i Abraham nih cun Sarai i a salnu Hagar cu nupi ah a hman i fa a van pawi taktak. Fa ka pawi ti kha Hagar nih a van i theih tikah zeitindah um ka hen? Hika i Bible a cafang tein a chimnak ah cun phorhlawtnak ah a hman ti. Hagar nih nau ka pawi ti a van i theih le cangka te kha phorhlawtnak in a um i phorhlawtnak ah a hman i a bawinu Sarai kha zeirel loin a um a ti. Fa ka pawi ti a theih le cangka salnu ka si ti kha a philh. A salnu kha a philh lawng si loin phorhlawtnak in a um i cu lawng si loin a bawinu kha zeirel loin a um. Sal dirhmun cu kan chim lengmang, nunnak mah tein ai neimi an si lo, zeihmanh tuah khomi an si lo, zeihmanh tuahnak nawl a neimi zong an si lo. A bawi tangah a nun kha thil pakhat bantukin a bawi nih a hmanmi a si. Asinain fa ka pawi ti a theih le cangka te kha amah nih cun phorhlawtnak ah a hman zau i a bawinu kha zeirel loin a um ti. Cutikah Sarai cu a thin a hung tuk i Abram sinah khan, Sarai nih zei rel loin fa a pawi le cangka te a ka um ih phorhlawtnak ah a hman hi nangmah ruangah a si ti. Nangmah na palh a si ti. Zeicahtiah cun anih cu ka salnu a si, ka salnu cu nupi ah kan pek ih hiti ai phorhlawt lonak ding le cun a bawinu zei rel lo ih a ka um lonak ding kha nangmah na rian si ti. Cucaah Bawipa nih ahodah a dik ih ahodah a dik lo ti hi bia rak kan ceih ko seh, tiah a ti. Abraham nih a timi cu a si ko. Hagar cu na kut tangah pei um cu nangmah sal a si. Nangmah nih a ṭha na ti ningin a cungah tuah ko, tiah nawl a pek. Cutikah Sarai nih Hagar cu a van hrem ciammam ih a celh ti lo ih a zam. Izipt ram lei ah zam ai tim, a chuak. A chuak ih a bawinu Sarai sinin a zam tikah khuazeidah a phak tiah cun Shur lei ih kalnak lam ih a ummi cerhti, thetse rawn cerhti ah khan a va phan. Cu ahcun Pathian vancungmi nih Hagar cu a ton ih, Hagar khuazei ah dah, Sarai salnu Hagar khuazei ah dah, khuazei in dah na rat ih khuazei ah dah na kal lai, tiah a hal. Hagar nih, ka bawinu Sarai sinin ka zam, tiah Pathian vancungmi kha a leh. Cutikah vancungmi nih cun Sarai sinah va kir ṭhan. Va kir ṭhan law a kut tangah ṭha tein va um, a ti. Na bawinu Sarai sinah va kir, a kut tangah ṭha tein va um. Cu lawng si loin vancungmi nih a pehmi cu, tefa tam tuk hringhran kan pek lai ih a rel in rel cawk an si lai lo, ti. Fapa pakhat na ngei lai ih a min ah Ishmael na sak lai, ti. Zeicahtiah Bawipa nih na harnak kha an theihpiak, a ti. Sihmanhsehlaw na fapa cu ramlak laa bantukin a si lai ih a mi kip kha a doh hna lai, ti. A mi kip nih na fapa kha an doh ve lai, tiah a ti. Cun amah cu a rualchan hna umnak in lamhlatpi ah khin a um lai e, tiah a ti. Mi tampi nih kan zumhmi cu hi Hagar ih a fapa Ishmael ih a hrinsor cu Muslim hi an si, tiah mi tampi nih chim a si. Muslim hi a mi kip te he an i do. Cucu aho paoh nih zumhmi a si. Ka chim duhmi cu makha si loin Hagar a tuanbia tu kha ka van chim duhmi a si. Cun Hagar nih cun amah le amah kha bia ai hal. Zeitindah ai hal? A ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw? A ti. A ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw? Bawipa cu hitihin a ti, "Nang cu mi a hmutu Pathian na si," tiin, timi min in a auh. Hagar nih a bawinu Sarai sinin a zam tikah a tonmi Pathian vancungmi nih, "Na bawinu sinah va kir ṭhan, nangmah cu fapa pek na si lai, na tefa tampi na hrin lai, rel hmanh rel cawk lo tiang na hrin lai," tiah a fapa kong a chimh hnuah khan Sarai nih ai fianmi cu Pathian vancungmi ka ton ti kha, Pathian he kan i hmu, Pathian he kan i tong ti kha, Pathian a vancungmi a ton le a hmuh kha fiang tein a hngalh. Cucaah cun Sarai nih a timi cu, "A ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw, ka ton taktak ko maw?" a ti. Cun a min ah khan Bawipa cu a ti, "Nang cu mi a hmutu Pathian na si," timi min in a auh e ti. Cucaah cun Kadesh le Bered karlak ih a ummi tikhor cu a min ah hin Beer Lahai Roi tiah mi nih an ti. Cucu a sullam cu a ka hmutu Pathian nung tikhur tinak a si. Le hika zawn ah hin Hagar nih a bawinu sinin a zam tikah Pathian vancungmi a ton tikah a tonmi cu ahodah a si ti kha fiang tein a hngalh. A rak thlahtu cu ahodah a si ti kha a hngalh. Ahodah Pathian cu a si ti kha fiang tein a hngalh ih Pathian cu a ka hmutu a si. ka zamnak ah, ka tuahmi thil kip ah, ka umnak hmun paoh ah a ka hmutu cu Pathian a si ti kha fiang tein a hngalhnak kha hika zawn ah hin kan hmuh. Cu he a van i lo ngaimi cu David siangpahrang pa nih a chimmi kha a si. Sam number 139, keimah zong nih voi tam ngai ka chim i, Sam number 139 ah cun zeitindah ai ṭial tiah cun, Bawipa, na ka kawl dih hirhiar i na ka hngalh dih cikcek, a ti. Ka tuahmi vialte cu na hngalh dih. Lam hlatpi ah khin ka um lio zongah ka ruahnak hi na hngalh, a ti. Ka ruahmi vialte hi na hngalh dih, na ka hmuh lawng a si lo, na ka kawl dih cikcek lawng a si lo, na ka hngalh dih cikcek. Rian ka ṭuan ah siseh, a mak ngai ti u, rian ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh, na ka hmuh, a ti. Cun zeitindah a ti rih? Ka tuahmi thil paoh hi na hngalh dih i na hmuh dih cikcek. Ka ruahnak zong hi na hngalh dih cikcek. Na sin hin khuazei hmanh ah, khuazei hmanh ah ka ruahmi zong hi thuh khawh a si lo, ka tuahmi zong hi thuh khawh a si lo. Na sin hin i thuh zong thuh khawh a si lo i, zam zong zam khawh a si lo. Na hmuh lonak hmun pakhat hmanh a um lo. Na um lonak hmun pakhat hmanh a um lo. Na theih lomi thil pakhat hmanh a um lo ti khi hika zawn ah hin a chim duhmi a si. 139, pakhat in, cang khatnak in cang 29 tiang kan rel si ahcun, Bawipa nih Sam caṭialtu pa, phundang kan chim ahcun, kan chim a si ahcun, minung a kan hngalh khawh ning, a kan theih khawh ning, kan minung sinak lenglei a langmi cu minung pakhat le pakhat kan i hmu i kan i thei men lai. Chungkhar khat ah khua a sa ṭimi cu kan thinlung put zong, kan ziaza zong tam deuh cu kan i thei men lai. Asinain 100 ah 100 ai theimi kan um lai lo. Chim ko u si law, minung kanmah le kanmah hmanh hi 100 ah 100 kan i thei lo kho men. Na ruah ning, atu na ruahmi le thaizing na ruahmi zong ai dang kho, nai thei lo kho. Na chimmi zong na thei lo kho. Asinain Sam caṭialtu pa nih a timi cu Pathian nih cun kan minung sinak lenglang a si zongah chunglei kan ruahnak, kan sining vialte hi a kan hmuh dih cikcek i, a kan hngalh dih cikcek i, a kan theih dih cikcek. Kan ruahnak tiang hi a hngalh dih cikcek, a hmuh dih cikcek ti. Kan chung i a ummi thil vialte zong hi amah nih cun a hngalh. Zeicahtiah cun kan pum chung thil vialte hi nangmah nih, nangmah sermi an si dih. Ka nu paw chung i a ka ser, a ka semtertu cu nangmah na si. Kan nu paw chungin zeitindah kan rak sem ti zong kha a hngaltu si. Zeiruangah a kan semtertu a si caah a si. Zeitindah kan nu paw chungah kan ṭhan ti zong hi tampi nih kan fale nih asilole mithiam sang science lei in an tuak ahcun a si lo an ti men lai. A taktak ahcun a kan semtertu taktak hi Pathian a si. A kan sertu Pathian a si. Cucaah cun a kan hngalh dih cikcek ti kha hika zawn ah hin a chimmi a si. Cucaah cun Sam caṭialtu pa nih a timi cu, "Ka pum hi nang na caah cun khuaruahhar thil zeihmanh a si lo e," ti. A taktak ahcun kan pum umtu ning hi ruat hmanh uh, khuaruahhar si cu maw? Zeitindah a si khawh? Zoh hmanh uh, Bawipa nih rem khitkhet tein amah le hmunhma cio ah a chiah tikah hman awk a ṭhami lawngte a kan chiahpiak. Capo in an chim lengmangmi khi zoh hmanh uh, kan hnar hna hi a bingtalet hna in um tuah selaw, ti a lut peng lai i zeitluk in dah a fah lai? Cun kan kaa hna hi kan calpi ah khin um tuah selaw, zeitluk in dah nihchuak si hnga, a hei i dawh lai lo ning ti u. Asilole kan hnakhaw hna hi kaa hrawng hna hin i thlai tuah selaw, a hei i dawh lai lo ning khi. Asilole kan mitpi hna hi kaa hna hin i benh tuah selaw, Pathian nih cun kan pum hi a ṭha bikin, kan minung lenglang zong hi a ṭha bikin a kan ser i, kan chunglei ah a herhmi kan thahri, kan tha-an le kan thisen le kan ruhkhua a herhmi vialte kan tit zong, kan titvun zong hi a herh ning tein a rak chiah dih cikcek. Cucaah cun minung ruahnak in kan ruah setset ahcun kan thluachuah hmanh hi ruat hmanh uh, khuaruahhar ngai si cu. Kan ruah setset lo ahcun voi hra ka chim cang. Thaw kan chuahmi oxygen hna a man a hei tam khawh ning ti ruah setset lo ahcun kanmah tein kan chuah ko rua tiah kan ruah. Kha, atu ah thlacamtu zong nih a ti, William pa a oxygen level a niam tuk caah ICU ah oxygen pek chawm in a um. A phupi pa. William nu hna a oxygen a niam tikah he tiah pek chawm in a um. Covid lio ah khan a si ve. Kei hna Covid in ka rak zaw, ka thaw chuah ka a rak har khawh ning, ka oxygen a ṭum tikah. A rak ṭummi nih cun nan theih lai. Ruah setset lo ahcun kan thaw hi kan chuah ko i ahohmanh nih zeitluk in dah a biapit ti hi kan ruat lo. Bawipa nih cun hi vialte hi amah le hmun le hma cio ah ningcang tein a chiah i kan nunnak caah a ṭha bik in a kan serpiak. Minung lei khel in ruah ahcun khuaruahhar thil lawngte a si. Sihmanhsehlaw Bawipa caah cun khakha khuaruahhar pakhat hmanh a um lo. Zeicaah? Amah cu sertu a si caah a si ti. Pathian cu zeizong vialte a hmutu le a hngaltu, zei bantuk dirhmun ah kan dir zongah, zei thil kan tuah zongah, zei bia kan chim zongah, kan chimmi le a langmi cu chim hlah, kan thinlung in kan ruah sawsawhmi, kan ruahmi hmanh khi a hngal dihtu Pathian si ti kha Salm caṭialtu pa nih fiang tein a ti. Cucaah cun a timi cu, muihnak chungah khin kai ṭhup lai ti hmanh ning law, cuka ah cun ceunak in a ka hruaitu nangmah na si ti. A sang bik van ah khin ka rak kai lai i kai ṭhup lai ti ning law, cuka ah cun nangmah na um ti. A thuh biknak horkuang khi thlan chungah khin ka vai ṭhup lai ti ning law, cuka zongah cun a ka hruaitu nangmah na si ti. Cucaah cun Salm caṭialtu pa nih a timi cu, Bawipa, nangmah sin hin khuazei ah dah ka zam khawh? Khuazei hmanh ah zamnak le thuh khawhnak hmun a um lo. Nangmah nih cun na ka hngalh dih cikcek i, na ka hmuh dih cikcek i, ka ruahnak le ka tuah dingmi le ka tuahmi le ka sining vialte, ka ṭhut ah siseh, ka kal ah siseh, rian ka ṭuan ah siseh, kai din ah siseh, na ka hmuh dih cikcek i. Khuazeika hmun ah, hika hin cang 7nak in cang 12nak i a van langhtermi cu Pathian cu khuazeika hmun paoh ah a ummi Pathian a si caah zeizong vialte kha a hngalh dih ti kha ka hin a langhter. 13nak in 16nak i a langhtermi cu amah nih a kan ser caah minung cu amah mui lo in sermi kan si i amah sermi kan si caah amah nih cun a kan hngalh dih cikcek, a kan hngalh dih hirhiar ti kha hika zawn ah hin Salm caṭialtu pa nih a langhtermi a si. Paul zong nih Hebru a ngan 4 kan vun relmi ah khan fiang tein a chim vemi cu zeidah a si tiah cun Pathian sin hin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo a ti. Paul nih ai fiang tuk ve. Paul cu amah nunnak, amah zei bantuk a si kha kan chim lengmang. Amah cu Benjamin mi hrin, Benjamin phun, Jacob tefa hna i a hniang bik hrinsor, Judah mi tiah cun a sit bak. Cuarpar ai tanmi, cawnpiaknak lei ah thiam a sang taktakmi, nawlbia a zul dihmi, Rom miphun a simi, biaceihtu, minung leikap in a sining vialte kha kan hngalh. Amah nih Rom cozah hnatlaknak i lakin Khrihfa a hrem zong kha kan hngalh. Khrihfa hremtu a si, thattu a si. Pathian, Jesuh Khrih nih Damaskas hauka ah Khrihfa hrem ding a kal lioah ceunak in a auh tikah Jesuh cu ahodah a si ti kha fiang tukin Paul nih a hngalh. Paul nih Pathian cu zei bantuk dah a si? Pathian cu ka tuahmi vialte a hngal dihtu, a ka hmu dihtu, ka ruahnak tiang a hmu dih i a hngal dihtu Pathian a si ti kha fiang tein a hngalh caah Hebru 4:13 ah hin Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo a ti. Tete a khanmi si cu. Pathian sinin thuh khawhmi zeihmanh, zei thil hmanh um lo. sermi thil vialte hi an dihlak in Pathian hmaika ah cun an lang dih hirhiar lai e. Pathian hmaika ah cun thuh khawhmi zeihmanh a um lo. Tuahmi thil, sermi thil vialte, sermi thil vialte a hmaika ah cun a zatein an lang dih hirhiar lai e ti. Kan minung sinak, kan ruahmi, kan tuahmi, kan zeizong vialte kha Pathian hmai cun a lang dih hirhiar lai. Cuticun amah sinah cun kan kong cu kan i chim cio te lai. Paul nih Pathian nih a kan hmuh dih cikcek, a kan hngalh dih cikcek ti kha fiang tukin a hngalh. Cucaah cun hika hin tete a khanmi a si. Hagar nih fiang tukin a hngalhmi cu Pathian cu ka sining vialte a hngaltu, a ka hmutu a si ti kha Sarai a salnu Hagar nih fiang tukin a hmuh. Ka van chim cang bantuk khan cu hlan ah cun Hagar cu sal a si. A nunnak a neitu a si lo. A nunnak neitu cu a bawinu Sarai a si. Sihmanhsehlaw fa ka pawi ti a van i theih le cangka in phorhlawtnak thinlung kha a nei colh. Bawipa nih phorhlawtnak thinlung cu a fih tukmi a si. Phorhlawtnak thinlung kha a nei i a sal sinak kha ai philh riangmang i a bawinu Sarai kha zeirel loin a um. Pathian hmaika a lungput ṭhat lonak kha, a nunzia ṭhat lonak kha, a bawinu a zeirel lo le ai phorhlawtnak lungthin kha fiang tukin Bawipa nih a ka hmuh tikah Hagar nih a theih. Cucaah cun a ka hmutu cu kan hmuh taktak ko maw? Nangmah cu Pathian, Bawipa, nangmah cu Pathian cu a ka hmutu, mi a hmutu a si ti kha Hagar nih fiang tein hika zawn ah hin tete a khan vemi a si. Genesis a ngan 16 tunai kan vun relmi chung kha kan zoh tikah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti cun hi Hagar le Sarai le Abraham hna an tuanbia nih a kan cawnpiakmi cu zeidah a si tiah cun a pakhatnak ah cun Pathian nih kan sining, kan dirhmun a zate hi a kan hmuh dih cikcek ko. Kan ruahmi zong hi a hngalh dih cikcek. Mi nih theih loin, hngalh loin kan tuahmi thil zong hi a hmuh dih cikcek ko, a theih dih cikcek ko. A kan hmuh, a kan theih, a kan hngalh zungzal. Kan tlin lonak vialte hi a hmaika ah a lang dih ko nain amah nih cun kan zawn a kan ruah zungzal ko ti hi a pakhatnak kan hmuh khawhmi a si. Minung kan tlin lo zia hika tuanbia hin kan hmuh khawh rihmi cu Pathian nih Sarai le Abraham cu fapa nan nei lai i cucu vawleicung mi a hringsortu a si lai i vancung i arfi zat khi a si lai tiah biakamnak a pek ko hna nain Sarai nih Pathian a bia kha hngak loin a minung sinak in decision a tuah tikah amah caah ngaihchiatnak, fahnak a tlung. Pathian bia hngak ko sehlaw, aw, Bawipa nih cun zeizong vialte hi a tuah khawh ko, a ka pek te ko lai, a caan a tlin tikah ti khi rak ruat sehlaw cu, a salnu Hagar kha a pasal Abraham sin zongah a pe hnga lo i, atu bantukin serhsat zong a tong hnga lo. Lungretheih a tong hnga lo. Asinain amah minung sinak in amah nih biakhiahnak a tuah tikah a salnu a pasal sinah a pek tikah zeidah a cang? A caah ngaihchiatnak, serhsatnak, tonnak ah a cang. Zumtu tampi hna kan nunnak ah hin Bawipa a bia hi hngak loin kanmah nih kanmah duh in kan minung sinak in Pathian bia hi hngak loin Biakhiahnak kan tuah tawn tikah kan cungah ton lo dingmi harnak kan ton caan tampi a um. Asinain Hagar cu vancungmi nih na bawinu sinah kir ṭhan a ti i, a bawinu sinah, Sarah sinah dai tein va um dingah a kalter ṭhan i, a va um ṭhan bantuk hin kan minung sinak in kan tuah sualmi harnak kan ton tik zongah Bawipa a bia hngak loin kan tuah sualmi thil ruangah Pathian sinah kan kir ṭhan a si ahcun Bawipa nih cun kan zawn a kan ruah zungzal ko, thluachuah a kan pek ṭhan ko ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. Bawipa cu kanmah duhthim le khuakhan ruangah harnak le lungretheihnak tong ko hmanh u sih law, a kan hmuh i a kan ngaihthiam i kan harnak chungin a kan chuah zungzaltu a si ti kha a pahnihnak ah cun van chim ka duh. Zei bantuk dirhmun kan dir zongah, zei bantuk thil kan tuah sual zongah, zei bantukin khua ṭhalo kan ruah sual i kan khan sual zongah, Bawipa sinah kan kir ṭhan a si ahcun, Bawipa nih cun a kan ngaihthiam i kan cungah zawnruahnak he thluachuahnak a kan pek ṭhan zungzal ko. Hagar nih amah le amah kha bia ai hal, a ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw tiah ai hal hnuah, Bawipa cu nang cu mi a hmutu Pathian na si ti min in a auh. Kha hnuah Hagar cu Pathian nih thluachuah a pek i fapa a hrin i a fapa cu miphun mi tampi hringsortu ah a cang ve ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Amah cu mi hmutu Pathian a si i a kan hmuh lawng si loin a kan bawmtu zong, a kan chanhtu, a kan chuahtu zong a si ti kha hika zawn ah hin van langhter chih ka duh. Sam number 47 cang 1nak ah, Pathian cu kan i dawrnak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Pathian cu a kan hmutu, a kan hngaltu zong lawng a si lo. Harnak kan ton caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Kan i dawrnak a si i kan thazaang zong a si ti kha Sam caṭialtu nih hika hin fiang tein a kan chimh. Sam number 90 zongah Sam ah hin tampi Bawipa cu bawmtu a sinak, Bawipa cu chanchuahtu a sinak, Bawipa cu kan i dawrnak a sinak, harnak caan ah a kan bawm pengtu a sinak kha tampi ka hin a ṭial. Bawipa cu kan sining vialte a kan hmuh i sualnak a duh lomi thil kan tuah tik zongah amah lei kan panh ṭhan ahcun a kan ngaihthiam i thluachuahnak a kan pek ti kha Cathiang chungah fiang tein kan hmuh. Luka thawngṭha a ngan 15, 11 in 13 chung kan, 11 in kan zoh tikah fapa tlaupa tuanbia kan hmuh. Fapa tlaupa tuanbia ahcun a fapa, a hniangpa nih a pa ro ai lak i lamhlapi ah a va kal i a duh tawk in a duhmi thil paoh a va tuah i sualnak ah a va tlawng leng i pumsa duhnak a va cuai i or duh cuai in a um i nuamhnak phuntling a va tuah ko pa sinin. Asinain ai ngaichih i pa sinah, "Ka pa, ka sual cang, fapa ti awk tlak hmanh ka si ti lo. Na sal, na sinum pakhat bantukin rak ka cohlang ko lai, rak ka cohlang ko tiah ka ti lai," tiah a pa sin a kir ṭhan tikah cun a pa nih fapa ah a cohlan ṭhan i zungbun a pek i kedanh puan ṭha a eih bantuk hin Pathian duh lomi thil kan tuah i sualnak chungah kan pil ko zongah Bawipa sinah kan kir a si ahcun, hmutu Pathian sinah kan kir a si ahcun, Bawipa nih hin a kan ngaihthiam i zawnruahnak kan cungah a neih i thluachuahnak za a kan pek ko. Hmutu Pathian sinah kan kiar ṭhan ahcun thluachuahnak kan hmuh lawng si loin zungzal nunnak tiang kha cu hmutu Pathian nih cun a kan pek lai. Hmutu Pathian nih a kan hmuh ko na rawraw in a lei ah kan kiar lo i a sinin kan pial peng ko ahcun a donghnak kan co dingmi cu zungzal thihnak hell mei tu kha a si lai. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, hmutu Pathian nih na tuahmi thil kip a hngalh. Na chimmi thil, na chimmi bia vialte voi tampi ahcun hong ka thei dok thei lo, dok lo in biachia chia hna chim kan hmang. Bawipa nih a theih. Weekend ah zeidah na tuah, Bawipa nih a theih, kan mino hna, kan nungak kan tlangval hna. Nu le pa nih kan in hmuh hna lo ah zeidah na tuah, Bawipa nih an hmuh. Zeicaah? Pathian cu hmutu a si. Na tuahmi vialte a hmuh dih, na ruahnak a hngalh dih, na kalnak nu le pa nih kan in thei hna lo, an in thei hna. Nu le pa zong, u le nau hna, keimah pumpak zong, ka tuahmi vialte Bawipa nih a ka hngalh dih. Pathian sinin thuh khawhmi zeihmanh ka nei lo. Ka tuahmi cu chim hlah, ka ruahnak tiang hi Bawipa nih a theih dih cikcek, a hmuh dih cikcek, a hmuh dih hirhiar. Laiholh ah a tling tuk e, hirhiar. Thuh khawhmi um lo. A hngalh dih cikcek. U le nau hna, hmutu Pathian sinah hin kiar ṭhan hna u sih. Hmutu Pathian nih a kan hmuh ko cang caah i ngaihchih in kha lam tu kha zul ti loin kiar ṭhan hna u sih law, Pathian thluachuah tu hi i ham hna u sih. Zungzal thihnak nakin zungzal nunnak co awk ca tu ah hin hmutu Pathian sinah kiar hna u sih law, Pathian cu panh ṭhan hna u sih. Pathian cu hmutu a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.